Merci de nous choisir pour vous informer. Dans ce journal, nous allons parler de la gestion des biens publics. Plusieurs établissements scolaires de nos jours optent pour l'enseignement en cours continu. Les raisons dans ce journal. Comment les techniciens de santé réagissent-ils face à une morsure de chien? Élément de réponse dans ce journal. Bienvenue à tous. Plusieurs établissements scolaires de nos jours optent pour l'enseignement en journée continue pour diverses raisons. Les élèves à l'école depuis 7h30 bénéficient de deux pauses, puis repartent chez eux l'après-midi vers 15h. Morgan Kokou Maossi, fondateur du complexe scolaire Sophia, a aussi opté pour la journée continue dans son établissement. Il nous donne ses raisons. Après la création de notre école et après 10 ans d'expérience de vie, nous nous sommes rendus compte que nous devons essayer à aller vers l'excellence, essayer de donner assez de temps aux élèves pour les travaux domestiques et l'étude et économiser assez du temps pour faire ces choses-là. Permettre aussi aux enseignants de faire des recherches et pour un enseignement digne de nom. Donc nous nous sommes retrouvés en séance de travail avec le comité des parents d'élèves et c'est là que nous avons pris la décision d'instaurer la journée continue, c'est-à-dire de 7h à 14h30. La journée continue occupe l'apprenant jusqu'à 15h et le libère le reste de la journée. Pour M. Morgan Kokou, elle est avantageuse pour les parents en termes de frais de déplacement des enfants, mais aussi bénéfique pour l'apprenant qui sait gérer son emploi du temps. Ça permet à l'élève de faire seulement l'aller-retour dans la journée, au lieu de faire aller-retour deux fois. Arrivé autour de 14h30 à 15h, l'enfant a le reste du temps pour se reposer et manger, aider ses parents et pour pouvoir aussi apprendre ses leçons avant de revenir le lendemain matin. Donc, disons de 14h30 jusqu'à 19h, 20h, il faut voir la portion de temps affilée. C'est-à-dire, c'est pas entrecoupé. Hein. Donc, tout ce temps-là va permettre à l'enfant d'organiser, hein, le reste de la journée pour ses travaux à la maison. Puisque l'enfant ne fait que 8 heures à l'école ou bien 7 heures avec nous à l'école. De 7 heures à 14 heures, ça fait 7 heures à l'école ou bien 8 heures. Le reste du temps, c'est-à-dire dans la journée, il y a 24 heures. Si l'élève fait 8 heures à l'école, ce qui veut dire que le reste du temps, les 16 heures là, quand il nous quitte, il va gérer les 16 heures là pour revenir le lendemain matin. Morgan Kokouma aussi, fondateur du complexe scolaire Sophia. La Voix du Zion. Parlons du bien public avec Monsieur Gaoutou Komlan de l'ONG Aide Afrique. Quand on parle de la chose publique, cela désigne l'ensemble des biens communs. Quand on parle de biens communs, ça veut dire que c'est ma propriété, c'est ta propriété. Si je ne sais pas ça, je vais me dire que ça c'est le bien public. Généralement, l'idée qu'on se fait, c'est pour l'administration publique. Le citoyen a sa part de responsabilité dans la gestion de la chose publique. Bien gérer signifie que le mener à bien pour qu'aujourd'hui ça nous sert et que ça sert aux générations futures. Il faut gérer très bien en sorte de ne pas faire du gâchis parce que ça ne ressort pas directement de ma responsabilité. Donc je dois en faire ce que je veux. Non. Je vais donner un exemple. Un fonctionnaire d'État qui, le week-end par exemple, où il n'y a pas service, peut-être on voit que la climatisation est toujours restée. La lumière est là. Ça dépend aussi des fois. La climatisation peut rester. Et à la fin du mois, la facture vient. Ces factures-là sont réparties sur la charge des citoyens lambda. Ce qui n'est pas bien. L'autre aspect, quelqu'un qui se dit je ne suis pas dans l'administration publique. Voilà pour un mouvement, on commence par mettre des pneus sur la route. On veut détruire la route parce que c'est pour le pouvoir en place. En fait, le pouvoir en place est appelé peut-être à quitter un jour. Mais la route demeure toujours le bien commun, ça va toujours rester. Le bien public est un bien commun à tous les citoyens. En ce sens, sa gestion doit être faite dans l'intérêt de tous. Et c'est pour cela, moi, j'emploie souvent le terme citoyen. La notion de citoyen doit rentrer dans le sang de tout un chacun. Et ça, ça nous interpelle à bien gérer ce qui est de la cité, ce qui appartient à nous tous. Quand on gère mal ce qui est public, tout le monde en pâtit. Parce que les charges sont réparties sur l'ensemble du citoyen. Donc ce n'est pas parce que toi, tu es là-bas que tu dois en faire ce que tu veux. Mais c'est qu'en le faisant, tu nuis à l'ensemble du pays. Donc quand tu aimes ton pays, tu dois bien gérer ses biens. Donc, nous demandons à tous les citoyens que nous sommes de prendre soin des biens publics. Que ce soit ce qui est mis à ma disposition pour mon service, il faut que je le gère bien pour que ça serve les générations futures. C'est d'ailleurs l'un des principes du développement durable. Ganwuchu Komlan de l'ONG Aide Afrique. La Voix du Zion. L'ONG La Relève est une organisation non gouvernementale qui œuvre pour le respect des droits humains. Pour amener la population à adhérer à sa vision, l'ONG a initié un programme dénommé Programme Secours. Adossi Kwame Biova, directeur de l'ONG La Relève. On s'est rendu compte qu'effectivement, beaucoup de citoyens n'ont pas de pièce d'identité. Et la preuve, lorsqu'ils ont des immobiliers, cela est affecté au nom d'autrui. Nos parents, pour avoir accès à des crédits conséquents, ont de la peine à avoir ces crédits-là. Même pour avoir les installations, pour pouvoir avoir des dénominations, ils ont des problèmes parce qu'ils n'ont pas de pièce d'identité. Alors que c'est un droit du citoyen d'avoir une pareille pièce. Et il nous revient, nous, en tant que membres de la société civile engagés pour la promotion et la protection des droits de l'homme, de voir comment on peut amener la population à jouir de ce droit. Ce qui nous a incité à lancer ce projet. Et par les échanges avec le ministère de la Justice, on est parvenu à un accord, bien à une faveur de la part de l'État, à avoir une réduction sensible du coût par rapport à notre projet où la pièce est établie à moindre coût. Certes, nous demandons une participation des bénéficiaires pour pouvoir leur faire établir cette pièce-là. Notre principe est basé sur l'approche participative. Ce qui fait que cette pièce est établie d'une manière moindre. Le programme Secours ambitionne couvrir toute l'étendue du territoire national, mais en raison des ressources disponibles, il est présent dans 10 préfectures. Les démarches sont toujours en cours pour permettre à un grand nombre de personnes de disposer de sa pièce de naissance. À l'heure où je vous parle, on est déjà sur la prospection sur le terrain pour soumettre d'ici un mois les dossiers dans ces 10 préfectures-là pour qu'au moins 10 000 personnes, mais pourquoi pas plus, puissent jouir de ce droit-là à moindre coût. Donc voici comment nous allons par ce projet. Il y a l'accompagnement pour l'obtention de la nationalité. On n'est pas le service qui délivre la nationalité, mais nous réduisons le coût. Nous nous soucions à cette personne-là, mais toutefois, on le rencontre. Quand le dossier est établi, mais du moment où il doit comparaître lui-même, on le fait venir et pour réduire ce déplacement, nous le faisons. Mais on n'exagère pas dans la procédure. C'est le coût idéal de l'État qui est respecté. Au lieu qu'il soit là-bas, que plutôt on amène la justice vers eux. C'est un principe de développement que nous avons vraiment appliqué par rapport à ce projet qui a un délai. Le projet est censé couvrir 2 ans par préfecture. Dans le Zion, nous sommes dans notre dernière année. Dans les autres préfectures, nous venons à peine de démarrer. Mais c'est tout comme ça, tout semble croire que nous privilégions plus le Zion, raison pour laquelle on a eu des dossiers, mais que nous laissons en attente le temps de pouvoir faire le dépôt au même moment avec les autres préfectures. Donc d'ici la fin de ce mois, nous allons lancer une grande vague des 10 préfectures en question pour que tous ces sujets ou citoyens puissent jouir de ce droit qui leur est vraiment inaliénable. Adossi Kwame Biova, directeur de l'ONG La Relève. L'établissement des pièces d'identité fait partie du volet social du programme Secours. Le second est le volet économique. Les précisions avec Taro Mazama et So Odile, assistante du chargé de projet de l'ONG La Relève. Le volet économique du programme Secours concerne les opérateurs économiques dans leur ensemble, les artisans, les tenanciers des petites boutiques, des bars. Leur problème, c'est qu'ils œuvrent dans l'informel. Ils n'ont pas une assistance dans la rédaction de leur plan d'affaires, dans l'installation même de leurs unités. Nous voyons aussi la gestion comptable qui les manque, gestion financière et la gestion des ressources humaines. Et à ce niveau, le programme Secours propose aux opérateurs économiques une assistance pour permettre à s'installer, à œuvrer pleinement sur le territoire. Taro Mazama et So Odile, assistante du chargé de projet de l'ONG La Relève. La voix du Zion. Une question pour clôturer cette édition. Comment les techniciens de la santé réagissent-ils face à une morsure de chien? Gade Seyao, technicien supérieur de génie sanitaire à l'USP de Davier. Conduite à tenir devant ce cas, premièrement, on fait des premiers soins à la personne, au patient. En premier lieu, on fait le nettoyage de la plaie avec de l'eau et du savon. Après, on lui fait VAT si c'est nécessaire. Maintenant, on renvoie le patient vers un vétérinaire qui va faire le contrôle de ce chien en question. Si le chien est déclaré enragé, donc on procède par la prescription du Verorab, du médicament en question. Donc on prescrit ce médicament au patient qui, à son tour, va à la pharmacie payer et revient déposer chez nous. Donc ce médicament doit se conserver à une température de plus 2 à plus 8 degrés Celsius. Donc on ne laisse pas les médicaments à la charge des patients, mais on le conserve chez nous ici. Un chien qui a mordu une personne est immédiatement mis sous analyse. Si le chien est atteint, donc nous on prescrit le médicament en question qui est le Verorab. Mais si le chien n'est pas atteint, c'est-à-dire on a mis le chien en observation, le chien ne décède pas, par exemple. Donc bon, comme le médicament est cher, on laisse ça, on contrôle le chien jusqu'à ce que c'est prouvé que le chien n'est pas atteint de ce microbe-là. C'est fini. Mais si le chien meurt avant 15 jours, automatiquement, ou bien on ne connaît pas le statut du chien, peut-être le chien est de passage. Donc ce médicament, ce Verorab-là est prescrit automatiquement au patient. Si tu ne suis pas, donc la conséquence à l'endroit de la population de bien contrôler leur chien, que leur chien ne sorte pas de leur maison pour être mordu par un autre chien enragé, d'aller consulter les vétérinaires avec leur chien pour voir leur état, vacciner les chiens surtout et contrôler les chiens au moment opportun. Gadese Yawo, technicien supérieur de génie sanitaire à l'USP de Davier. C'est la fin de ce journal. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Séraphine Yovo, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Dans ce journal, nous avons parlé de la gestion des biens publics. Plusieurs établissements scolaires de nos jours ont opté pour l'enseignement en journée continue. Les raisons ont été données dans ce journal. Comment les techniciens de santé réagissent-ils face à une morsure de chien? Les réponses ont également été données dans ce journal. Et nous vous quittons avec cette pensée. La meilleure vengeance, c'est d'offrir un grand sourire à ceux qui vous ont un jour fait du mal. Bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tchevie Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, la voix du Zion. Radio Horizon du Zion, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ miaƒe gbedonamewo kpakple ebubu. Radio Horizon ƒe ŋkɔ se miele tso Etsevie. Miele eya ƒe aʋala 101 tɔtɔ dzesi kple ɖeka dzi. Eyi nyuietɔa gade be mianɔ dzu ase dukɔme nyadzɔdzɔwo. Charlotte Tom Fire kple Gaëtan Muzu woe le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe atsɔ wo ana mi. Miase nyatakakawo. Beléle kae miatsɔ na hahonuwo? Hatsotso nɔ ɖokuisi dzikpɔla ɖe nu me. Míayi anexɔ le Lak nutoa me ase nyadzɔdzɔ aɖewo. Esiawoe nyi nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Du ƒe nu nye dumeviwo katã tɔ eye wòhiã be etakpɔlawo. kple eŋudɔwɔlawo siaa natsɔ beléle tɔxɛ ana wo hena woƒe dedie blibo me nɔnɔ, ale be ame siwo ava le mía yome hã nava kpɔ egome le wo me. Gake ɣeaɖewoɣi la, mía dumevi aɖewo míesusunɛ be dua kplɔlawo tɔ wònye eye míeƒoa asi ɖi wo abe ale si edzikpɔlawo hã wɔa wo ŋu dɔ ale si dzro wo ene. Nu kae nye hahonu eye beléle kae dze nɛ? Aƒetɔ Gantu Kɔmla, Aide Afrique Hatsotsoa ƒe tatɔ ɖe nu me gblɔ be. Hahomenua fia be míawo kpata míawo nu. Nenye be nua nye míawo kpata tɔ, vɔ wotsɔ ɖe nu be nàkpɔ gbɔa, menye wò ɖeka tɔwoe o. Ele be míawo kpata míalé be ne míawo nua, ale ne míawo míkpɔ gome va amewo nava dze mía yome wotsɔ va kpɔ gome. Mítsɔe ne ko be ne wogblɔ be efiɔhamenua, amewo le dua kplɔlawo tɔe ye ne game ne mouvement alo contestation ne wokɔa, míanɔ gbam wo be míele fu fiɔ dukplɔlawo. Dukplɔlawo wole ava dzo lo. Nua nyi míawo kpata míawo nu nɔ nua. Míɖo la dze agbagba alé be nɛ. Ne ŋɖe le mía ve oa, menye nu yi míawo kpata nye míawo tɔ ye míava yi gba o. Evelia ɖe, ne wò yi wotɔ fiɔha be ɖe nɔ edua me nu ya ta kpɔ ɖe, ŋgba tsɔ sɔ tɔwo. Le kpɔ nɔ fi la kpɔ fiɔha ɖewoa, weekend me fi dɔ le la kpɔ woatsɔ fiɔha me ʋu, woatsɔ yewo magble ava lɔ teku nuwo atsɔ agbɔ va aƒeme. Míawo kpata me nɔ ɖeka le tsɔ tɔwo. Míɖo la dze agbagba aɖo gbɔgbɔ ya keŋ ate ɖe fiɔ be o mi wotsɔ mi ɖevia míakplɔ dume nu ye alo míatsɔ edume nu asɔ míatɔ ɖeka. Le kpɔ nu nana dɔwɔ na mo vɔ míawo kpata míanɔ ɖeka se zaza vɔ se le fe gba ɖe míawo kpata dzi. Tame la ne ba dze agbagba ɖi ne ba tsɔe be ne nu ya la ne le fia nyi dume nu kɔa míawo kpata míatɔ míɖo la lé be nɛ loo. Aƒetɔ Gantu ɖo aɖaŋu ku ɖe ale si du ƒe nu ka dumevi ɖe sia ɖe. Míwo kpata míadze agbagba míatsɔ susu ada ɖe dumenu ŋuti. Ne wogblɔ be míva míadzra du edumenu ɖo kɔa, míawo kpata míayi ne míava yi ade alɔ eme ɖo míawo kpata koe le ate ŋu aƒo alɔ ɖe du ke ate ŋu akplɔ dua. Ne wogblɔ be dudɔ koa, efia be nua dzadzra míawo kpata ɖoe, míawo kpata míayi dudɔwɔƒe. Ame sia ame ko nu yi ko gblɔ be nyɔ dziɖuɖua me nu alo bien public koa, míawo kpata tɔe. Ame ɖeke magblɔ be nya meka yo, nya meka yo. Vɔ le le dua me. Esiae nye Aƒetɔ Gantu Kɔmla, Aide Afrique Hatsotsoa ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Hatsotso nɔɖokuisiwo le denyigba dzi ɖo woƒe dɔdeasiwo vovovo eye wòhiã be woawɔ ŋu dɔ hena dukɔ si me wole ƒe ŋkɔgbedede si wɔe be hatsotso nɔɖokuisi La Relève le Tsevia ede ɖoɖo si woyɔ be Programme Secours tome. Aƒetɔ Adɔsi Kɔmi Biɔva, La Relève hatsotsoa ƒe tatɔ, eɖe nu me ku ɖe Programme Secours Économique ŋu gblɔ be. Programme Secours le nyateƒe mea, enye projet ɖe míewɔ míakpe ɖe amegbetɔ ƒomea ŋuti. Mímɛ teƒe eve, secours économique ku secours social. Économique-a, míele míaƒe dɔ wɔm, vɔ mímele wɔ míama dɔdeasi ɖo ɖe fiaha gbɔ o. Vɔ ɖewoa, mímenya afi míato awɔe le ɖoɖo nyuitɔa ŋu be womataku mí o. Eɖewo ne fiaha me va xɔ ga ɖe mía sia, axɔ tsɔ wu yi ke ne dze. Míaƒe la ɖo comptable sia wòanɔ état financier woa, ega gãe wònyo. To programme secours dzi me tike be manye ga ɖeke, wòanye 1000 francs par mois tsã le ɖo comptable, gestionnaire anɔ akpe ɖe ŋuti ƒio wòayi. Ne le le nye agbledela, ne wozu be wodo ga nɔ, li la zã ga ɖo, li ke banque yi do ga wòate kpe ɖe ŋutiwò be menye wome ga ko dim wole o, vɔ edɔ yi ke le be yeawɔa, me dedienɔnɔ Wòatia afi kpɔ ta nea projet ma ƒuƒuiwo eku ɖe eŋuti côté économique ma. Le Aƒetɔ Adɔsi ƒe numeɖeɖe nu la, yewode dzesii le yewoƒe edɔwɔwɔ me be Projet Secours Social la ehiã do ŋgɔ, eya tae yewolé eme ɖe asi sesĩe le wɔwɔm. Míetɔ ɖoɖoa dzia, míekpɔ be nyateƒe mea yi ke ŋku do tsɔ wue nye volet social ku ɖe didiwo ma kple nationalité. Fiaƒle anye dumevi, ate ƒo nuƒo le nye asitsala, fiaƒle axɔ wo ma fia ʋua woa be didiwo ma wo ɖe. Fiaƒle me la awɔ dɔ ɖe me ke le be didiwo ma nɔ amea si aɖo nationalité. Ke míetɔ dzi tso côté ma. Le egbe mea, fiaha me dɔdeasi wòanye wònye be wòakpe ɖe dukɔa ŋuti ne wòaɖo didiwo ma. Dumevi ɖe sia ɖe aɖo didiwo ma. Yi ke womatso fe ɖeke o le ɖoɖoa me. C'est le droit de l'homme. Ke le ɖoɖoa mea, dɔdeasi wònye be míawo ONG-wo kple fiaha míawɔ dɔ asi le asi me be dukɔmeviwo woate kpɔ gome le ne ƒe nuwo me. Ke yi míede asi asẽkakawo me ku ɖɔliɖɔliwo mea, menuveve me fiaha ɖe asi projet ŋuti ne mí. Míɖo la wɔe tso lome kɔ yi sekãse ke míle wɔm. Vɔ nyateƒe me ti wòzu be financement ɖeke mele eŋuti oa, míanɔ dzɔm vivivie anɔ yimea. To mɔ ma nuveve mea, egbe ya míle prefecture amewo me. Míle Tsevie, Ŋɔtse, Tabligbo. Vogã, Toŋ, Akebu, Badu, Kpele, Danyi kple Kpalime. Ne míwɔ mɔ vɔa, Ele be míayi prefecture buwo me yi ke míate couvrir territoire national la. Tsevie ɖeɖe míwɔ vague sia me ene vɔ yi ke menukpɔ xɔ ɖeka tsã haɖeke o le prefecture me wo mɔdome o. Ke wɔ se míva le privilégié Tsevie tsɔ wu prefecture kpɔtɔewo. To vo ne CPDV míwɔ CPDV tɔ ƒio ʋu prefecture amewo me xlẽ fie ʋua míanɔ asi le 12 ɖeka yi ke be dumeviwo ke ƒio woate kpɔ gome le didiwo ma me tsaƒe a continue ku nationalité kple etɔwo. Aƒetɔ Adɔsi wɔ yɔyɔ na dukɔa be woatso ɖe eŋu elabena ɣeyiɣi le eŋu. Mímenya naneke tso dumeviwo gbɔ o. Akpa gãtɔ me fiaha ŋutɔ wɔ vɔ. Míeyɔnɛ be plaidoyer. Wowɔnɛ ɖona ɖe fiaha gbɔ be yi ke ɖo ŋusẽ ate ɖe gbea, yi gbɔ míewɔna plaidoyer kɔ ɖona ɖa. Nu yi ke miewɔna 8000, miewɔna 5000, fiaha be ok, to projet ɖe dzi, mi ne wɔe 3000, mi ne wɔe 2500. Vɔ ne wotɔ le ʋe megbea, eka o. Ɖoɖo yi nyi be wonede asi fiaha na mí délai ɖe projet ŋuti. Mele ɖaa o. Ge mi le fia vɔa le ziɔ me mi yina ɖe nuwuwu ne projet vɔ. 2 ans wona mi, mi tɔ dzi depuis 2015. Donc déjà 2017 ya vɔa ɖe tse mu ŋutɔ mea projet didiwo ma tɔa eɖo la wu nu vɔ. Vɔ ɖe mía gbɔ fia vɔ amewo sɔe be enye nu le ɖaa. Fiaha tsã edɔdasi le si vɔ fi míato míawo la kpe kpate wɔ dɔa. Ne ziɔtɔ Mawu amenuveve mea maire kple préfet woɖe mɔ ne mí. Woma yi ke wɔm wole tsã 2500 egbea míle wɔm à 2000 ɖe míame projet dzi enye copie intégrale kudo transcription. Ele be dukɔa ne da asi eme fiwo ne míawɔ elabe ne ŋutɔ me tso ye game va yi doa eka wo ŋutɔ wone da asi eme. Ne tsɔ godi aŋgba be ao eyi kple kemɛ na be yi me ɖo didiwo mɔ alo eviwoa ɖoe vɔa edze nationalité ko be ao ɖo atrɔ wɔ copie intégrale eyi kple kemɛ wɔ vɔ ga azu gagã azu kuxea nyuietɔ nye be wone de asi agba me. Míawɔ dɔa asi le asi me be woagblɔ be ti programme secours va ziɔ ŋutome la ame miliɔn alo ame akpe nene yi ke kpɔ gome le projet me yi. Esia nye Aƒetɔ Adɔsi Kɔmi Biɔva, La Relève hatsotsoa ƒe tatɔ ƒe enumeɖeɖewo. Hehenana ye nye du sia du ƒe ŋkɔgbededemɔnu eye wòhiã be woawɔ aɖaŋu nyui hena eƒe nyonyo kple zɔɖeɖe, si wɔe be Sofia sukua le deve le ɖoɖo yeye dem tome ku ɖe sukua yiyi ɣeyiɣiwo ŋu. Aƒetɔ Mɔgã Kɔku Mawusi, Sofia sukua ƒe tatɔ, ɖe nu me ku ɖe nu si ta wòhiã be woatrɔ asi le sukua yiyi ɣeyiɣiwo ŋu. Susua va ne mí kple dzilawo siaa be ne ɖeviwo va sukua, woanɔ anyi akpa gave ale be tso gave kakakaka na fiẽsi mea, ɖeviawo aɖo ɣeyiɣi agbɔ ɖe eme akpla nu hafi amlɔ anyi. Egɔme nye be le ɖoɖo tsãtɔa nua, ɖeviwo yina aƒeme agbɔ va. Ke ɣeyiɣi yi ke woakpa ayi aƒeme agbatrɔ va ava kpa wòtrɔ me gatɔ̃. Kaka ɖeviwo la zɔ ava yi ɖo aƒemea, nu tina kɔ na ɖevi ɖo. Ale be womete va ne wonya gbe ɖu nu koa, alɔ̃ koe tsɔna wo. Ke ma woamlɔ anyi ada alɔ̃. Ne womeva fɔ kaba o koa, ena be ɖevi ɖewo mete kplana nu kaƒe la va sukulu o. Ye wɔe be mí kple dzilawo kpata míeɖe susua be abe ale yi ye edu ɖewo le mía xa, ɖeviwo yina suku ko wonana anyi kaka va kpa gave, gave ku fã koa, ne woyi kaka ne wova yi ɖo aƒeme koa, Woɖina ɖe eme aɖu nu ale be wòtrɔ mea wovona asrɔ̃ nu nyuie ɖe hafi amlɔ anyia. Ye ŋutie míwo hã míeɖo nene ƒe nɔnɔme anyi ɖo. Aƒetɔ Mɔgã ɖe nu me ku ɖe viɖe si ɖoɖo sia aɖe ɖe go na dzilawo. Dzilawoa, viɖe gbãtɔe nye be zi ɖeka koe ɖeviwo woadzo le aƒeme ava suku. Ne wonya gbe dzo le aƒeme ye wonya gbe va ɖo ga ve ma me koa, ke susu ɖeke megale wo si alo kuxɛ ɖeke megali abe bɔn be yevi la gatrɔ yi sukulu o. Ke nenye be ɖevia ɖona mɔ kaƒe yina sukua la, emɔɖoɖo me ga ma alo zɔzɔ ma akpe ɖe wo ŋuti be ɖeviwo la tsɔ wɔ nu bubu le aƒe me nɔ. Kaƒe nenye be ɖeviawo gbɔ va ma, ɣeyiɣi anɔ wo si yi ke be bɔn be le ɣeyiɣi ma mea, woate ŋu awɔ dɔ ɖo akpe ɖe dzilawo hã ŋuti le wotrɔ ƒe akpa dzi hã hafi ava srɔ̃ nu. Ekema dzilawo akpɔ ɣeyiɣi awɔ ɖoɖo nyuie ɖe le ɖeviawo ŋuti ale be gayime woakpe ɖe wo ŋuti, gayime woakpla nu hafi ava mlɔ anyia, ele ade wo dzi be ɖeviawo tsã woawɔ wo ŋutɔwo tɔ hafi agakpe ɖe dzilawo ŋuti le ŋkekea me. Egaɖe nu me ku ɖe viɖe si wòanye. na nufialawo. Le nufialawo ƒe akpa godzia, fiafia ehiã be la srɔ̃ nua wò ŋutɔ la ɖu tu ne ne nua, atsa nuwo me nyuie ɖe, a préparer leçon alo exercice dɔ yi la va ɖo ne ɖeviwoa, la wɔ ŋuti dɔ nyuie ɖe. Ke ma ne tsitsatsa kpa gave va ɖo aƒemea, ɣeyiɣi le esi be wòadzro wo mɔ me nyuie ɖe ale be dɔ yi ke wòava ɖo ne ɖeviwoa aɖu tu ɖo na dɔa hafi ava va sukulu ava fia nu eye ɣeyiɣi la nɔ esi be ye hã agbɔ ɖe eme nyuie ɖe. Egɔme nye be ne wò nufiala hã susuwò meɖi ɖe eme nyuie ɖe oa, ekema gaɖomɔa enufiafia eva ɖena fu viɖe. Aƒetɔ Mɔgã ɖo aɖaŋu na suku siwo mekpɔ le ɖoɖo sia me o gblɔ be. Suku yiwo mekpɔ le ɖoɖo ya tɔxɛ me oa, míagblɔ be nu nyuie wònyo. Ale míedoe kpɔa, nenye be míwo kpata míate ŋu azɔ ɖe eme awɔ ŋutidɔa, ekema ana vovo sukuviwo kple nufiala kple dzilawo siaa, ale be ne nufialawo tsã woaɖo ɣeyiɣi ate ŋu awɔ woƒe dɔ nyuie, sukuviwo hã aɖo ɣeyiɣi asrɔ̃ nu, eye dzilawo hã woakpɔ ɣeyiɣi ke ɖeviwo ate ŋu akpe ɖe wo ŋuti le aƒeme. Esiae nye Aƒetɔ Mɔgã Kɔku Mawusi Sofia Sukua ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Míayi Anexɔ le Lac nutoa me ase míaƒe hadɔwɔla Abel Legrand ƒe enumeɖeɖe ku ɖe Vemianu hatsotsoa ƒe ɖoɖo ku ɖe nyɔnuvi 40 aɖewo ƒe dɔsɔsrɔ̃ nyawo ŋu. Nyɔnuwo ba zã kɔ ɖuna ƒe sia ƒe eƒe ɖe kpekpe be wetri ame tɔ̃ gɔ̃ ŋkeke ame nyi gɔ̃ gbea. Eha nɔ ɖokui si kɔ yɔ be Association Vemianua wova ɖu leke ba zã mlamla ya ke mi do ŋgbe ya le Aklaku ke le nyi Lac be canton ɖeka. Mɔnukpɔkpɔ be nyi be wo kplɔ nyɔnuvi 40 sɔ va Aklaku ye wo signé contrat na wo. Wola kpla telatɔ fata leke be Association Vemianu ye la tu fɛn. Enuɖuɖu tsia gbesiagbe toa kaka ƒe tɔ̃ la va ya. Association Vemianu be yeatu efɛn ya leke ye leke be association gbalɔ susu be ne ɖeviawo to ŋutɔ tsã woate kpe ɖe woa ŋuti aƒle machine wo ale be woa ŋutɔ woaɖo woabe atelier. Leke be vi yawo wokpɔ le ɖevi kewo gbe suklu be nya me ye gbakudo ame kewoe hiã le woa ŋutia. Aƒenɔ Irène de Souza ye le nyi etatɔ ne association Vemianu. Míabe association ye kpɔ be tugbedzewoa ke wo ŋgba le yi sukulu le axomea be la nyɔ be mía bɔ ɖo du ne mía sɔ do dɔ ɖe me ye mi tɔe dzi gbakudo tela be dɔwɔwɔa gbakudo 80 jeune fille mía kpɔ be fi ke be la yi ma enu enyi susu enyi mi sɔ ɖe asi be mi la wɔe le Togoa kpata ba mi tɔe dzi le fie mía kpɔ be leke be la yi ɖo ma. Kpekpeɖeŋu ke le mea nyi be contrat association le signé nɔ gbakudo ela nɔnɔ ŋdekɛ be nuɖuɖu tsi ne wote woyi dɔ me woate nu zogbɔn woate ɖu ŋɖe. Kpla dɔa vɔ association ke la ple machine nɔ si gbe gbea mi na woe ciseaux gbakudo mɛta gbakudo pini ko la sɔ dzi woabe dɔa gɔmea. Leke be edɔkplavi yawoa míagblɔ be eta nyɔnɔ ŋutɔ ye wosɔ mɔnukpɔkpɔ ya gblɔ be yewo la kpla dɔ ya veviɖe yewoalé be nɛ ye woda akpe ne association Vemianu. Amu nyi be ape zizi ye be nyi be masɔ kpla dɔ ŋutɔ ape dzro nyi be masɔ kpla tela be dɔ. Edzɔ dzi na edzɔna dzi nam ŋutɔ. Ne ŋkpɔ amewo do nua nene edzɔna dzi nam. Eye ne ŋkpɔ ko evolué aba gbe alo abe nuwɔna edzɔna dzi nam. Ŋuti mi dze la kpla tela dɔ. O sinon nya nye ŋutɔ ape kote nye edzɔ dzi nam ŋutɔ ye ŋɖo ŋɖo intention be mayi ne masɔ yi ŋkɔ ne ŋutsa mawɔ be nɔ ne be wogbatrɔ ava après anu akɔkɔ mía nɔviwo sɔ yi ŋkɔ abe míawo nene. Ŋdo akpe gã ɖe na association be mía ŋutɔwo. Mi xɔe nyuie ɖe kudo dzidzɔe. Ɖoa mi mi le mi ŋdo edo. Vɔ ke mi va se ve mía tata ve mía nu bena yeava kpe ɖo mía ŋuti edo dzidzɔe na mi. Eye ŋuti ye mu va fi egbe bena ŋutsa ma ɖo dɔ me ne sɔa ŋutsa ma nyi ɖe ne evinyewo kudo enu kewoe ŋda evinyewo tsã woava nyi ɖe le sɔ. Leke be association ale wɔ susu be ne yewo wɔ lac tɔ ya ebe nyɔ kpoa yewo la wɔ leke be alɔ do ɖo ɖa Togoa kpata gbɔ. Abel Grand. Anixɔ ni Radio Horizon La Voix du Zion. Ehiã be mía vi nyɔnuviwo na alé be ne woƒe dɔwo asrɔ̃ alé be ne sukulu ayi. Abe Le Grand ƒe numeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo nu. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi na mi agblɔ abe, Beléle kae míatsɔ na hahonuwo? Hatsotso nɔ ɖokuisidzikpɔla ɖe nu me. Míeyi Anexɔ le Lac nutoa me, afi si míese nyadzɔdzɔ aɖewo le. Charlotte Tom Faya kple Gaëtan Musu woe le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, TV Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe dziyiyi nyuie.